Þetta erindi verður frekar svona óformlegt spjall. Og ég ætla að byrja á að kynna mig vegna þess að það sem ég ætla að tala heimspeki sem lífslist, alltaf dálítið persónulegt og frægir heimspekingar hafa sagt að heimspekikennari og heimspekingurinn alltaf að kenna sjálfan sig. Heimspekin alltaf einhvers konar tjáning á persónunni. Ég sem sagt lærði heimspeki hér við Háskóla Íslands, tók BA-próf hér og síðan út í Þýskalandi og tók magisterpróf þar í heimspeki. Og þegar ég kom hingað heim fór ég að kenna í framhaldsskólum og í grunnskóla. Og mér fannst að bakgrunnur minn eða menntun mín í heimspeki og heimspekin sem var svona mitt aðalhugðarefni ætti að koma inn í skólan og ég ætti að láta gott að mér leiða með því sem ég hafði lært í heimspekinni. Og þannig komst ég í kynni við Hrein Pálsson sem að á þeim tíma var í gangi með heimspeki skólan sinn sem að gekk út á að stunda heimspeki með börnum. Og ég lærði af honum og ég hef verið að kenna í grunnskóla aðalega og alltaf hef ég heimspeki tíma á stundatöflunni þar sem að börnin sitja í hring og rökræða. Síðan hef ég staðið fyrir samkomum sem heita heimspeki kaffihús svona á ýmsum stöðum í bænum og þar sem að fólk kemur saman til þess að rökræða. Og þetta eiginlega það sem ég ætla að tala heimspeki með börnum, heimspeki kaffihúsið og heimspeki utan háskólana. Þetta dálítill svona straumur víða lönd, hreyfing í þá átt að stunda heimspeki utan háskólana. Og til að byrja með, ég ætla að skilgreina heimspeki frekar þröngt til að byrja með. Þegar ég tala heimspeki núna, ég að tala þá heimspeki sem að kennd í háskólum. Og hún á sér ákveðna sög og hún byrjaði hjá Grikkjónum fyrir svona það vil 2500 árum. Og í þessari sögu svona þessir frægu heimspekingar, Platón, Aristóteles, Spinoza, Locke, Hume, Kant og svo framvegis. Og heimspeki námið gengur út að lesa þessa frægu höfunda. Það ýmislegt annað kallað heimspeki í Kína og í Austurlöndum og mörgum löndum náttúrulega hefur verið skert eitthvað svipað. Og það og bara í okkar forna menningararfi eins og í Hávamálum svona speki sem að mætti kalla heimspeki. En í bíli geri ég það ekki, í bíli ætli að halda mig við þessa þrengri skilgreiningu á heimspekinni sem háskólagrein. Í sögu heimspekinnar venjulega var hún ekki stunduð í háskólum. Þessir frægu heimspekingar sem ég taldi upp voru ekki háskólakennarar. Og Locke, Hume, Spinoza, margir svona stórkostlegir spekingar höfðu enga stöðu í háskóla, heldur voru svona bara einhvern veginn frjálsir rithöfundar eða lifðu á einhverju öðru. Og það eiginlega Immanuel Kant sem að lifði svona síðari hluta 18. aldar eiginlega fyrsti stóri heimspekingurinn sem háskólaprófessor. En eftir hans daga
á 19. öldinni og fram á okkar daga færðist heimspeki inn í háskólan og varð háskólagrein. Og frægu heimspekingarnir eftir daga Kants voru háskólaprófessorar. Og á 20. öldinni varð þróaðist heimspekin alltaf meir og meir innan háskólana í þá átt að verða meiri fræði og verða svona sérhæfðari. Og háskólakennarar þeir þurfa að framleiða, þeir þurfa að skrifa á hve marga ritgerðir til að fá framgang í háskólanum sínum og til að vinna fyrir kaupinu. Og hver nýr háskólakennari þarf að finna sér eitthvað sérsvið og svo þeir eru orðnir mjög margir og verða sérsvið alltaf svona þrengra. Og ef maður flett, og það eru gefin út heimspeki tímarit þar sem að þeir birta ritgerðirnar sínar. Og ef maður fletti svoleiðis tímariti þá eru greinarnar í þeim mjög oft eitthvað mjög sérhæft sem bara mjög fáir hafa vit á. Og vekur ekki svona forvitni almennings. Og eru svona dálítið illa aðgengilegt. Nú ætla ég alls ekki að gera lítið úr háskóla heimspekinni. Hún mjög nauðsynleg og ég lærði hana og hérna, hún gaf mér mjög mikið og það eru mjög margt ungt fólk að læra þessa heimspeki út í háskóla núna sem að græðir mjög mikið á henni, þannig að þetta ég ætla alls ekki að vera að gera lítið úr henni. Hún mjög nauðsynleg. En þegar hún komin á þetta stig, þá hefur hún dálítið mikið fjarlægst uppruna sinn í Grikklandi. Hjá Grikkjunum til forna, þá var heimspekin lífslist. Hún var það hvernig ætti að lifa lífinu og það hvað skipti máli í lífinu og hvað væri hið æðsta, hvað væri hið besta og hvað væri hið fagra og hvað væri hið góða og sanna. Svona stóru hugsjónirnar, hið góða, sanna og hið fagra. Þetta sér maður þegar maður flettir bókum Platons, þar sem við heyrum Sókrates tala. Og Sókrates segir til dæmis í samræðinni Phaidon sem lýsir sem sagt síðustu bara stundunum í lífi Sókratesar, þá segir hann við vini sína að hið mikilvægasta í lífinu að iðka daglega samræður dygðina. Að iðka daglega samræður dygðina. Og það var það sem hann gerði, hann stóð út á torgi í Aþenu og tók hvern mann tali sem hann nefndi að tala við hann dygðirnar, hvernig ætti að lifa lífinu, hvernig maður ægi að fara að því að vera góð manneski og hvaða þýði þegar sagt einhvern að hann sé góð manneski, sé hugrakkur eða réttlátur. Og hjá hinum Grikkjun, hjá Platoni, hjá Aristótelesi þetta svona drifkrafturinn í því sem þeir að gera að heimspekin eigi að vera hvernig maður eigi að lifa lífinu og hvaða sem skiptir máli í lífinu. Á 20. öldinni sem sagt þegar heimspekin orðið mjög sérhæfð þá kom auðvitað upp sem sagt andstæðan. Allt þróast í einhverjum andstæðum. Og víða kom upp þörfin fyrir að leita til upprunans eða þannig finna þennan upphaflega drifkraft heimspekinnar að hún eigi að
takast á við hvað skiptir máli í lífinu. Og hún sé ekki vísinda grein af sama tagi og eðlisfræði eða stærfræði. Heldur sé hún eitthvað sem að skipti allar manneskjur máli. Barnaheimspekin sem að Hreinn Pálsson kynnti hérna kringum upp úr 1980 var ein tegund af viðleitni til að gera þetta. Upphafsmaður barnaheimspekinar var bandarískur háskólaprófessor Matthew Lippmann. Hann var prófessor í heimspeki og stundaði þessa mjög svo sérhæfðu heimspeki sem að var það sem að tíðkaðist í hans umhverfi. Og hann fann fyrir því að nemendur hans væru illa undirbúnir. Hann kvartaði við því að nemendur hans hérna hefðu ekki svona tilfinningu fyrir mikilvægum hugtökum eða fyrir röksemdafærslu eða svona forvitni sem að honum fannst nauðsynlega í heimspeki. Og hann var að kenna einhverjum sem sagt nemendum á fyrsta ári háskóla sem honum fannst illa undirbúnir og hann hugsaði það þarf þá að undirbúa fólk miklu fyrr og hans niðurstaða var að það þarf að gera það á barnsaldri, sem sagt á barnaskólaaldrinum. Og hann þróaði barnaheimspekina, hann skrifaði sem sagt, kennslubækur í heimspeki fyrir börn á barnaskólaaldri og upp að, já, á unglinga. Og þróaði heilmikið sem sagt, námsefni, kennsluleiðbeiningar fyrir kennarana og hann menntaði sem sagt, kennara til þess að gera þetta og Hreinn Pálsson var einn af þeim sem lærðu hjá honum og kom með þetta til hinga til Íslands. Og þetta var andsvar við sérhæfingu heimspekinnar í háskólanum. Og hann þurfti þá að beita sér dálítið fyrir því að sannfæra fólkum að þetta ætti yfirleitt rétt á sér. Að heimspeki gæti verið eitthvað sem ekki háskólagrein. Að heimspeki, hann þurfti að færa rök fyrir því að þegar maður talar börn geti það verið heimspeki. Og hann skrifaði bækur það til þess að bara sýna fram og að víst það heimspeki þegar maður rökræðir við barn almenn hugtök. Þessi mikilvægu hugtök, sannleikan, réttlætið, fegurðina. Þessi hugtök vel hægt að rökræða við börn og það skiptir máli að það sé gert. Barnaheimspekin var eitt. Annað sem að ég vil nefna var, það var gerðist upp úr 1970, þá kom upp hreyfingi í Frakklandi, svona sem að hafði svipaðan, sem spratt á svipaðum kvötum, sem að var heimspeki kaffihúsi, það var heimspeki prófessor í París, sem að fann fyrir þessu sama, hann var orðin lokaður inni í svona akademíunni sinni og hann þyrfti að komast út og láta heimspekina gera gagn eins og henni væri ætlað. Og hann settist á kaffihús í París og bauð fólki og sagði nú hér á heimspeki kaffihúsinu, hér verður haldið heimspeki kaffihús, allir velkomnir og það verður rökrætt eitthvað efni sem hann tiltók. Og þetta gerði mikla löku og breyttist út Frakkland og Evrópu og Vesturlönd. Og orðið heimspeki kaffihús eða kaffi filosofík orðið bara hugtak í
í menningarlífi á Vesturlöndum. Og hér á Íslandi hefur svona hafa samkomur í þessum handa verið haldnar á ýmsum stöðum. Hérna í Reykjavík og á Akureyri er það til í aðeins annari mynd. Þetta það sem ég hef verið að gera, að yfka heimspeki með börnum og með fullorðnum fólki í heimspeki kaffihúsinu. Og hvað það sem að gerist þarna og af hverju leggur maður á sig að standa í þessu? Það dálítið puð sko að gera það, að vera með 10 ára börn eða 15 ára eða 6 ára sko. Ég hef gert þetta á leikskólum líka með 5 ára börnum og það dálítið puð sko börn hérna. Það eru læti í börnum og þau hérna, þarf að hafa fyrir því að halda athyglinni. Og hvað það sem að veldur í að manni finnst þetta vera þess virði og maður stendur í því? Það einhver svona djúp kvöt, það einhver svona djúp tilfinning fyrir því að þetta skipti máli. Og þetta að með þessu sé hægt að opna andan sálina fyrir einhverju sem skipti máli. Og það svolítið erfitt að útskýra hvað það sem að sálin opnast fyrir. Það svo sem margt sem skiptir máli. Í fyrsta lagi þá skiptir máli að æfa sig í rökræðunni. Og þegar maður gerir þetta í skóla, þá þarf maður að rökstuða fyrir skólastjóranum að hérna, maður ætla að hafa tíma og stundatöflunni sem heitir heimspeki og þá mjög fínt að segja við skólan, já þetta æfing í rökræðu. Og það nefnilega eitt að markmiðunum sem aðalnámskor og grunnskóla segir að maður að gera að æfa rökræðu. Og það þetta mjög mikilvægt. En rökræða svo margt, við hugsum sko, þegar sagt rökræða þá sjáum við fyrir okkur sko sem sagt, deilu það sem maður reynir að sannfæra viðmælandan sína skoðun. En fyrir mér í þessu starfi rökræðan miklu meira rannsókn. Það sem fólk kemur saman til þess að leggja saman að rannsaka eitthvert viðfangsefni. Og til þess að gera það, þá þarf að hlusta á viðmælendan, þá þarf að skilja hvað viðmælandinn að segja, hvaðan hann kemur, okkur hann að tala eins og hann gerir. Og það þarf að finna aðalatriðin, það þarf að finna sem sagt, hvaða hugtök skipta máli í rökræðinni. Það þarf að koma auga á hvort rök eru gild. Og það þarf að maður þarf að vera tilbúin til þess að skipta skoðun. Það kemur fyrir í góðri rökræðu að maður átta sig á að viðmælandinn hefur betri rök. Að gera þetta mjög hollt fyrir börn. Og í aðalnámskrá grunnskóla þjálfun í rökræðu tengd við
sem sagt lýðræðislegt uppeldi, það eitt, eitt mikilvægt hugtak í aðalnámskránni að maður eigi að ala börnin upp sem þegna í lýðræðisþjóðfélagi. Heimspeki með börnum, hún stundum sagt að börn séu svona náttúrulegir heimspekingar, þau séu opin og forvitin og margir foreldrar kunna svona skemmtileg, sniðug, snjöll tilsvör barna sinna sem eru einhvern veginn svona heimspekileg. Og yfirleitt held ég að það væri bara gott fyrir foreldra ungra barna að vera vakandi fyrir því þegar að heimspekilega spurningar koma upp í samtali við barnið. Það heilmikið til í að börn séu náttúrulegir heimspekingar þau, að, og þau eru opin og forvitin. En það þarf að leggja rækt við það. Foreldra þeirra og kennarar þurfa að kunna meta og hlusta eftir því þegar að heimspekilegu spurningarna koma upp í samtali við barn. Þetta er til skemmtileg bók á íslensku sem heitir Heimspeki og börn. Sem að svona er svona hún er svona skrifuð fyrir foreldra og kennara og er svona vakning um hvatning til foreldra og kennara að vera opin fyrir þessu. Og þegar þetta gerist í samtali við barn að það vakna kemur upp heimspekileg spurning. Börn geta spurt mjög svona bara djúpra spurninga upphaf heimsins eða óendanleikan eða guð eða hvað gerist eftir dauðan og þá allt í einu foreldrið eða kennarinn sem sagt í sömu stöðu og barnið af því að við vitum ekki betur en barnið óendanleikan. Eins og barn spyr svona sko eða það bara ekkert óalgengt að börn velti fyrir sér óendanleikanum. Getur heimurinn verið óendanlegur? Sem sagt og það sem og þegar foreldri heyri svona spurningu ætti það ekki sem sagt að Google svarið og skefa sem sagt segja hvað eðlisfræðingarnir eru búnir að finna út. Heldur leyfa sér að fara inn í spurninguna með barninu, vera svona á sama stað og barnið og leyfa spurningunni að virka á sig og ræða möguleikana við barnið. Og slík samverustund þar sem að maður svona á sama plani og barnið, svona dálítil upplifun. Og þá stendur maður svona, þá maður svona berskjaldadur. Þá maður ekki lengur sem sagt stóra manneskjan. Þá maður einhvern veginn bara lítil manneskja og óendanleikin eða hvað sem við erum að tala svona óskiljanlegt, furðulegt, stórkostlegt. Maður fer að uppgötva eitthvað sem ekki almennilega hægt að koma orðum að. Maður að tala við barnið óendanlega fegurð, að vera góður, að vera sanngjarn. Akkur ætti ég að vera sanngjarn? Akkur ætti ég að gefa honum eitthvað? Eða, já. Og
þegar maður kominn á þann stað þá mætir maður fljótlega svona maður fljótlega kominn á svæði þar sem að orð dug ekki alveg til eða maður þarf svona fálma með orðunum prófa hvort orðin dugi til að segja það sem hann finnst skipta máli þetta þessi upplifun svona eiginlega upphafið að heimspekinni fyrir mig það sem að mér finnst skipta máli og það erfitt að útskýra af hverju þetta svona undarleg tilfinning sem ekki alveg hægt að útskýra ætti að skipta máli eða vera mikilvæg. En það eitthvað í sambandi við það að hún það hægt að segja við, þá sér maður hvað maður veit lítið, þá sér maður að við erum öll jöfn. Ég jafn barninu og ég jafn öllum manneskjum. Það eru allar manneskjur einhvern veginn í sömu stöðu og ég þegar kemur að þessum stóru spurningum sem alltaf leita á fólk. Nú var ég að taka dæmi af samtali foreldris og barns, en þetta sama gerist í skólanum. Í skólanum þetta dálítið formlegt. Þá tími og stundatöflun sem heitir heimspeki. Og það gilda ákveðna reglur. Börnin sitja í hring, það mikilvægt að sitja í hring, þau sitja ekki svona í röðum eins og venjulega við borðin sín. Af því að hringurinn, þegar við sitjum í hring, þá sjáum við alla hina sem við erum að tala við. Og allir eru jafnir. Það enginn sem situr aftast eða lengra burt. Og enginn sem situr sko fremst eða. Og kennarinn situr í hringnum og svona einn af þáttangöndum. Og það gilda ákveðna reglur. Ég hef bara haft sömu reglurnar og í heimspeki kaffihúsinu. Þær eru þrjár. Einn talar í einu og hinn hlusta, það á að rökstyðja og það bannað að fara að tala eitthvað annað, sem sagt halda sig við efnið. Og ef maður fylgir þessum þremur reglum eftir, þá gerist eitthvað skemmtilegt. Og fljótlega komast börnin á bragðið. Þau fara að finna að það eitthvað, gerist eitthvað spennandi. Það náttúrulega mæta börnum á þeim stað þar sem að þau eru, hvort þau eru 6 ára eða 16 ára. Og maður byrjar á einhverju einföldu til þess að koma samtalinu í gang. Börn hafa gaman af að segja frá dýrunum sínum eða það bregst ekki að þau hafa gaman á að tala dýr. Og svo býður maður þau að það skemmtilegt að koma með mynd og spyrja þau hvað að gerast á myndinni, getur þau búið til sögu myndina og þá svona fer ímyndunaraflið í gang. Og svo koma þessar heimspekilegu spurningar einhvern veginn bara að sjálfu sér. En þá þarf kennarinn þarf að hlusta eftir í þegar að þessar spurningar koma inn í samtali og hlusta eftir í þegar að mikilvæg hugtök koma. Pínlítið dæmi úr mínu starfi sem kennari, ég spurði börnin hvort myndur heldur vilja vera kisa eða tígristýr. Og þau hafa öll, það bregst ekki að þau hafa öll alveg ákveðna skoðun á því. Sum vilja vera, frekar vera kisa og sum vilja vera tígristýr. Og svo spyr ég, af hverju?
sem sagt rökstyðja. Og þau sem vilja vera kýsa, það tengist eitthvað því að kýsan á heimili og einhver gefur henni að borða og einhver klappar henni og það hlýtt hjá henni og það sem sagt öryggi hjá henni. Tígristýri aftur móti villidýr og það frjálst og það fer þangað sem það vill og veiðir sér í matinn og líkil hugtaki frelsi. Og þá maður komið með tvö svona mikilvæg hugtök, öryggi og frelsi. Og þá rannsakar maður þau. Hvað er öryggið? Og hvað gott við öryggið? Og eitthvað slæmt við öryggið, sko? Og sama með sko frelsið. Og sko 10 ára börn geta alveg tekið þátt í svona samtali og þau verða þegar maður farin út í að tala abstrakt hugtök þá geta þau alveg tekið þátt í þannig samtali. Og þá verður samtali ekki svo mikið rökræð heldur sameiginleg rannsókn á þessum gildum í lífi okkar. Ég kenni í grunnskólu og með yngri börn. Í framhaldsskólum víða kennd heimspeki og þá eru yfirleitt lesnir einhverjir textar úr sögu heimspekinar. Og framhaldsskólanemar fá svona aðeins nasasjón af háskóla heimspekinni. Ég læt mína nefndur ekki þau, ég segi tala voða lítið fræga heimspekinga við þau. En frægu heimspekingarnar í fortíðinni eru samt svona, ég hef þá í huga af því að þeir fjölluð allir þessa hluti. Frelsið, öryggið, það, sko, öryggi hefur ýmsa hliðar, sko, það, sem sagt, einhver að passa mann, eða maður hefur stað, það sem maður ekki í hættu, en, sem sagt, gallin við það að það getur verið of mikið öryggi. Og maður getur hugsað siðfræði Aristótelesar eða Immanuel Kant til þess að sjá þessi hugtök í samhengi. Þetta barnaheimspekin. Í heimspeki kaffihúsinu, þar kemur fullori fólk. Lengi vel stóð ég og fleiri og vinir mínir fyrir heimspeki kaffihúsi hérna niður í bæ, það var bara á hverjum einasta laugardegi, lengst hérna á veitingastaðnum Horninu. Og þá var bara auglýst og bara allir máttu koma. Og þá var svona ákveðin kjarni sem að myndaðist fólk, svona fastagestir, sem að fóru svona að kynnast. Og umræðunar þar urðu oft mjög skemmtilegar. Og þá gerist eitthvað svipa, sko, það var alltaf þannig að það var lagt upp með einhverja spurningu og bara hópurinn kom sér saman spurningu og það var aldrei skortur á spurningum. Eða nenni að leita á netinu, þá var hægt að finna lista yfir þær allar. Það var svona spurning eins og gott að vera heimskur? Og hérna, það hægt að rökstíða það, svona með á móti.
Og það var bara mjög skemmtilegt spjall það. Hverjir væru kostirnir við, við að vera heimskur og hverjir væru gallandi við það. Og þegar það gerist, þá kemur fólk saman á nýjan hátt, sko. Maður ekki að, og maður kynnist fólki á nýjan hátt. Í heimsbyggi kaffihúsinu þó að við hittumst á hverjum laugardegi, þá var eiginlega aldrei talað sko venjulega hluti. Við vorum ekki að tala veðrið eða pólitíkina eða persónuleg mál. Fólk, þegar fólk kemur saman þá fer það fljótlega svona tala börnin sín eða hvað það fekk í Costco eða svona venjulega hluti sem fólk talar En við tölum eiginlega aldrei neitt svolítið, við tölum eiginlega bara eitthvað svona dálítið abstrakt, eins og heimska eða öryggi eða frelsi eða. En maður samt fóra að kynnast fólkinu bara svolítið annan hátt. Og það dálítið merkilegt og, og þá kemur aftur þetta augnablik sem ég sá lísti fyrir ykkur með milli foreldris og barns. Það sem maður finnur að við erum á sama stað. Þegar fólk stundar svona samtal heiðarlega, þá mætist það á sérstakan hátt. Vegna þess að sko, svona spurning eins og gott að vera heimskur, það ekki alveg sko, fyrirfram ákveði svar við henni. Við ætlum að setjast saman og rannsaka spurninguna og ekkert okkar hefur fyrirfram réttasvarið. Og þá erum við jöfn. Og til þess að taka þátt í samtalinu heiðarlega þá þarf að það þarf svona, svona hugrekki það þarf að vera maður þarf svolítið svona að sleppa sér við erum voðalega hrædd við að gera okkur að fífli og ég hef heyrt sko útlendinga útlenska heimspekinga sem hafa komið hingað segja þetta engin þjóð eins hrædd við að líta heimskulega út eins og Íslendingar engum jafn umhugað að halda andlitin eins og Íslendingum. Og það aðal vandinn, allavega með fullorðið fólk, að sem sagt, leifa sér að sem sagt, viðurkenna að ég veit ekki svarið. Leifa sér að viðurkenna að ég jafn vitlis og þú. Við erum öll jafn vitlis. Sko, þetta það sem að Sókrates sagði, hérna, Sókrates sagði, ég vitrari en hinir vegna, ef að ég vitrari en hinir, þá það vegna þess að ég veit ekkert. Og það kannski, sem sagt, það góða, eða svona þessi drifkraftur á bakvið, það maður stendur í þessu, að maður lærir eitthvað svona og maður lærir að það skiptir máli. Og þegar maður tekur þátt í svona samtali heiðarlega þá og sem sagt viðurkennir þetta eða sem sagt leyfir sér að taka áhættuna, missa andlitið. Þetta sem sagt áhætta, maður tekur áhættu. Hinn gæti fara að hlæja manni og gera grína manni. Það bara, en maður verður að treyst honum. Og maður fær svona spurningu, sko, hvað gott við frelsi? Og það ekki hægt að fara heim og hugsa málið, maður þarf að svara núna.
Og það áhætta. Svarið mitt gæti verið heimskulegt. En maður lærir að taka áhættuna. Og ef maður gerir það ekki, þá gerist ekki í samtalinu. Og með því að taka áhættuna, segja kannski eitthvað heimskulegt, þá opna maður sig. Og mér hefur fundist í heimspeki kaffihúsinu og í heimspekinu með börnunum að ég sjá inn í manneskjuna betur heldur en ef við værum að tala um börnin okkar eða hvað við keftum í Costco. En það sem ég sé þegar að manneskja opinbera sig svona fyrir mér, það ekki almennilega hægt að útskýra með orðum, það dálítið bara svona ekki alveg hluti af það ekki alveg til orð yfir það. Það eitthvað í sambandi við það, þetta sama að finna að við erum jöfn. Heimspekin snýst að rannsaka hugtök, sko. Heimspekingarnir skrifuðu bækur og heimspeki snýst tungumáli, hún fer fram í tungumálinu. Og í heimspeki bókunum venjulega engar myndir. Og það alltaf verið að rannsaka einhver hugtök. Ég búin að nefna nokkur, frelsi, öryggi, óendanleikinn, guð, fegurð, réttlæti. Þessi stóru hugtök alltaf einhver staðar í bakgrunni. Og kannski ætti ég að leggja áherslu á að hugtökin hvað hugtökin stór hluti af tilveru okkar. Það til mjög fínu ritgerð eftir eitt af því síðasta sem Páll Skúlason skrifaði var þetta, hugarheiminn sem við lifum í. Fyrir honum var sem sagt efnisheimurinn sem við getum komið við. Síðan talar hann hugarheiminn sem heimur hugtakana sem hægt að skilja og tala og skilgreina. Og það þess að hugtaka heimurinn sem við erum að rannsaka. Og kannski hefði ég átt að leggja meiri áherslu á hvað hugtökin bara yfirleitt mikilvæg í líf okkar. Og hvað mikilvægt að rannsaka að fást við þau. Þegar að við komum saman og rannsökum þessi grundvallar hugtök þá verða þau skýrari fyrir okkur. Kannski fólk var oft spurt eftir fundi heimspeki kaffihúsinu hvað lærðuru? Fólk hafði kannski ekki lært neitt alveg rosalega mikið nýtt. Það var kannski bara á sömu skoðun og áður. En það var hafði samt þokast eitthvað. Eitthvað var orðið skýrara. Og það hafði tekið þátt í einhverju ferð svona sem að mjakaði áfram. Og þetta allt einhvert ferðalag. Og það endar kannski hvergi. Og það sagt að heimspekin sé endalaus. Leiðamaður sem sagt bara dálítið ánægð með samtalið eitthvað hugtak, þá hafa í leiðinni vakna ótal nýjar spurningar. Sem var eitt af því merkilega við heimspeki kaffihúsi, það var engin skortur á spurningum. Það komu alltaf nýjar spurningar. Sem að mér fannst kenna okkur að þetta óendanlegt ferðalag. Eða allavega okkur endist ekki ævin til þess að fjallum alla spurninguna sem koma upp. Og það annar
svona lærdómur eða kannski sami lærdómur og ég var að reyna að koma orðum að áðan að þetta svona nasasjón af óendanleikanum. Þetta lífslistin sem ég ætla að tala Þetta heimspeki sem mér finnst skipta máli og fyrir mér þá sem sagt líkur ekki heimspekinu með því að maður fær prófskírteini heldur það sem að máli skiptir þetta sem Sókrates sagði að iðka daglega samræður dygðina kannski ekki daglega, kannski dugir bara á laugardögum sko en bara stöðugt Þetta er ákveðin tegund af svona Þetta ákveðin tegund af andlegri iðkun. Svona þetta ólíkt jóga eða hugleiðslu eða núvitund eða trúarlífi. En og ekki sem sagt sama tegunda, þetta ekki andleg iðkun eins og sem sagt að biðja bænir eða stunda jóga. En þetta samt eitthvað sem að gefur fólki eitthvað sem skiptir máli. Og Já. Ég held ég bara ljúki þessu formlega spjalli. Sko, jú, samræðulist. Sko, ég kallaði þetta heimspeki sem lífslist til þess að draga fram andstæðina við, eða ekki andstæða, heldur að þetta ekki vísindagrein eins og stærðfræði, það sem við erum að gera í þessu. Jú, list, að því leiti að maður þarf að skapa, sko. Þegar maður fær óvænt spurningu og veit ekki svarið, þá þarf maður að taka afstöðu. Og það þegar maður tekur afstöðu, hérna, er öryggi gott eða slæmt? Já eða nei. Ef þú velur annarkvort, þá ertu að taka afstöðu. Og svo, ef þú stendur með þinni afstöðu, þó ekki væri nema svona 5 mínútur, þá ert þú að sem sagt, skapa eitthvað.